fáilte go Cruthaigh. Pud créile a bhreaníonn ar na ceann ródathe atá cruthú tugraí agus gnólachtaí ullmhíneacha trí Ghaeilge. Is mis dahí de butléir, clár bhanistóir ar Ghaeilge 35, clár nuálaíochtaanga úrás áitiúil bhaile lia. Támadigh tús ré nua don Ghaeilge, ré na chruthóirí, fálamómas seánna céile agus cruthómas le céile, taucaí leis an naige mar críomhhaointe de. Inniu tá Dawn Nic Íomhar, tá Dawn tar éis a bheith a chroílar na forbarthe de Café Aon Scéal le Tamhlachta. Café gá hangach atá spreage agus ag sebrú na Ghaeilge sa ceantar mór hímpel orthú in iarthar bhaile lia. Fáilte seach Dawn. Dí go dahí conas tá. Anna. So, just tos nómad as beidir inis doing beagán kind of food féin agus beagán faoi Café Aon Scéal freisin le hol. Yeah, so husig mé, bhí mé 6 páirteach le Gael phobal Tamhlachta sa Cuirtear agus bhí siad a géirí rud na husnú a Tamhlacht agus mar sin chuir siad buéid le chéile agus ceanna mar fergnamh a Tamhlacht. Ag an am bhí siad a géirí 6 beidir siopa leabhar nó spás beag be acu le búla sús le daoine in is a rís ach tréis tamlíonn nar bhí mar crunithe éagsú aghain le an cúise agus a lehead sin hána mar sús le an smíanamh café beag be aghain. Agus an fág a raibh mar a géirí an café mar bhí mar géirí go méid spás oscailte seachlás a seachtain do irscalóirí nó ein duine sa cantar bhí géirí le cup an caifé nó té be acu is spás náb formil agus compórdaach le cúpla córa an Ghaeilge is sólam, yeah. Anna bha. Agus aber céin bhliain in ar thosaigh sibh? So ceannig mar an tach ceapam 56 nó 70 agus an sin bhí oran airgid sa breise áil ó, well, éonát ag an am ach ceapam an sin tréis tamlíonn bhí oran cúpla rudí sa bhreise dhéanamh le an fergnamh like an dacsirt agus a lehead áil ré. So bhí mar le oscailt i 58 ach bhí deire doscailmar i 59. Anna bha, so teachsús ar séimhlíonn ar an bhód in Yeah. So is rud ínta é dúinn in is mar ag tús i ggur a lang cólachtaí agus gnóna agsúil bhí mar oscailte cúpla mé agus an sin bhúil COVID. So le be unraigh leat bhí sé anna dachar ag an tús dunsáis tionscanmh ach inis tréis séimhlíonn tá difricht mór ann tá an spás ag dul ó neart go neart. Sin ar aus because bhí mé caint le duine le déanaí agus bhí sé rá go depan ar rud an cosú le 7 fan géad de caféin agus bíonn in a cé trí bhliain. So is síntach ní amháin nach bhfuil sibse sa categóir sin nach tá se bhdul ó neart chuna sé bhliain níos déanaí. Cad é kind of ruin for ra nó cad é an kind of magic powder massive? Well, ceapam an bailach go bhfuil mar 6 ag daile le customary sa cantar ag sa lehead sin is café gá teangach é, well sin an bailach go deire mé a gcónaí mar is spás i bhfuil oscailte de gachta na Ghaeilgóirí ach muna bhfuil an Ghaeilge agat tá mar fós a géirí go méid fáilte rót sa café agus ceapam sin an rud a hatníín le daoine freisin ar siúlann tú iste ní 6 franchise é mar Costa nó Starbucks nó ácinint mar sin. Elmaní eile má tain tú seach an ábéidir nach bhfuil sé céco compórd agus bhfuil sé sa café tá an fearan anna cordúil agus ceirh freisin agus tá míid 6 oscailte de smínta éagsúil. So is café é agus spás é i ggur lán gnóanna nó 6 grúpi éagsúil sa cantar. So úsáid na lán daoine a Tamhlacht an spás ach ní acu an Ghaeilgóirí agus sin an rud ceapam a caiigh tú be cormach faoi. Támar an sin le an Ghaeilge is spreag sa cantar ach níl an sin le cur seach a réin in inú a rá like níl an Ghaeilge agat so níl cad go a seach. So ceapan caiitú be 6 oscailte nar tasmínte agat le rud a cinnta dhéanamh agus ná bí ag smíanamh like okay seo an bailach bhfuil sé agus níl mar acuháin ag déanamh an rud seo. So ceapan má tá ein smíanamh agat caiitú 6 be oscailte le rudí nua i dhéanamh agus sin an fá ceapan go bhfuil mar dul go má ag an nóméid. Is ceapan tá sin anna himúil an chuna smaoine faoi go neagríonn tú rud trí Ghaeilge agus de facto tuigeann an ile duine Ghaeilge acu
gur féidir lo na seirbhíse sin úsá trí Ghaeilge ach go bhfuil fáilte rih an ile duine freisin agus béidir go tuí right daoine ar an eistar deire rud atá chuna anna cuachtach san simil. But so tóg mé arás go dtí na lua blianta sin so tá mar a chaintear chuna 2016 nó thar fan am sin kind of just luigh tú and then just former cúpla pinge le chéile agus Nic Íomhar teach. Oh yeah. Ní raibh sé coéisce lei sin. So inis dom beagán faoi sin, like conas, carhas a hánig an kind of glúiseach sin sa phobal. Bhí cuman a Tamhlachta agus bhí meascán de múntóirí agus tiismóthirí agus daoine éagsú len agus thar na bhlianta bhí siad ag déanamh rudí éagsú le airge de bailú agus nuair bhí grúpa amháin ag dul ar scór agus bhí an grúpa eile sais ann le Gael pobal Tamhlachta. Bhí siad a géirí rud éig an táhachtach í aanamh le an airgid bhí fáca sa Nic Íomhar deartha. So bhí beánaí airgid sa budéad agan ar dús agus an sin le cebhar agus taceocht ó de le de first na Ghaeilge an cóirla a Tamhlachta chun é cóirla bailíoch lí a heas. Former airgid le an spás a Cruthaigh. So ní raibh an airgid go léir agban ag an am nó níor former Ticéad le aon rudí aanamh sais bhí aláin rudí ag dul aráis a cúlar ar dús, so fiúnar ceanamar an tach bhí ar an aláin obair a chuirte le gacrad a fiosú ann mar bhí an forganmh sais dilapidated ag an am agus bhí daoine ní raibh an spás úsáid a fá blianta. Agus ceaníoch an teach ar an mar go oscailte díireach was kind of bhí cúpla ping an taingta le chéile in sin chun súla chun amach go spás a bheith fellúnach. Agus an rud a tharla ar dús is tólam ná nuair bhí mar géirí an spás bheith aghain bhí mar ag smíanamh mé eil ar siopa leir nó airclann nó rud a cinint mar sin. Ach leis sin an smíanamh a bhí aghain bhí mar ag smíanamh ní bé na doirse oscailte gach lá, cai tú rud ag an simú le chur ar siúl anionad just seomra go méid daoine ag úsáid é inis is arís, so sin an fág gur hána mar sús le an smíanamh mé ar an café. Mar bhí beánaí taithí agam rih ré bhí mé gobar a café nó go mé hain in Mossail hain agus mar sin bhí mé déanamh oberháile le páistí inis is arís sa café agus an sin. Má bhí duine ag tachnú a gimeachta an spás déir mé le ó dígritar slán or whatever ach trééis tamlín bhí daine ag tacta seach beidir láháin ar an cédaon le leir in Ghaeilge lom agus an sin trééis ann bhí mar agrábhil céim fága mé siopa leir againn agus beidir go méid sé oscailte ceir ó sa lá nó cúpla lá sa seachtain. So aber an tam seo an raibh tusa nuair a bhí na córát a seo fád a doráig an raibh tusa gobar kind of café eile i Tamhlach like café kind of béir. Well bhí mé gobar café ar dús a clún dácan agus bhí just café beagán agus gachláán ar bhí mé ann just don méid leir a Ghaeilge tréis ag fágáil scóil so just bhí an sim a go me gánaí so fiú má bhí aon ag tachnú a géimeacht i gá nuair bhí mé macónaí a curí nó galíomh nó éon áth ar na bhlianta má bhí méid leir a méle i ré an lá a gánaí bhí mé gorá gurh mágat ar slán or whatever just cúpla focail beag an is arís ach just chunig mé hain le an taithí bhí agam sa cafés go raibh sim ag daoine in Ghaeilge a leir a raslóm agus an sin ar bhí customary eile ag tacta seach agus bhí siad rá tá Ghaeilge agat or whatever ach just sais bhí an córa ann sa cúlra a gcónaí nuair bhí mé mu fiú ag leirtla duine go hint ar an goham a bhí mé leirtla mo drif ó an Ghaeilge ar an luas nó an bus nó rud a cinint mar sin déir duine am tú leir an Ghaeilge ach Bhí ine ar daoine a lá an tam bhí siad ag smíanamh an tú leirt tanga difriúil agus bhí mé rá tá mé leirt an Ghaeilge. So sin rud a bhí ann agus bhí mé ag smíanamh mé hain or bhí mé banta le an coiste just ceap mé céim fá gur mé forganmh ann agus bé an forganmh full of cuid is mód an tam. So sin an fá gur ceapmar gur mé spás mar café. An bailach sin bé mar ábal a daoine a fusaí ón ceantar bé spás goin na gcódaoine thuirta si i gcóir taithí oibre na scoilne. So is féad le siopa leir sin is post amháin agus bé tú déanamh beidir ag chuirmach rudí le díal agus níl is gom céimé daoine bheith ag teachta seach chuig an spás. Ach le café
agus feici tú hain gacáin is ina úna siopadóireacht fiú le dons fiú tá café dons inis. Bhí ceann acu blint ó hen agus gear siad siirgus ní bheith ach éí acu a gur tamlaíonn fada. Ach taréis cúpla bhlíonn, hí 6 saoil difriú len le té agus caí agus a lehead sin le cafés ach mar lútú níos lua dúinn áithne síos an topic mar ceapan gur ceapan daoine be sé códas café beoga be agam agus tá 6 an smíanamh sin acu go bhfuil ní sé léisce ach be tú an sin ag bááil cáí agus ag déanamh caí ach tá a bhhad níos mó sa coolla ann de réir órachas agus hasap agus rudí éagsú agus so ceann rudí a fáim simú faoin stofatá se bh denmh ná gur is tócha deirech daoine gur fiantar sóisialta town nó gur an airigid atá teach nó éon brabús atá teachtas tá sinna dulráis a forbert an café nó forbert na Ghaeilge sa phobal. An denan sin é níos éasca le réit nó níos deachra meas tú? Brehan sé. Ceapa mórnta beidir gur ceapi daoine an bailach nachhfuil cís mór sa café, beidir gohfuil an taici sin acu agus sin an fághfuil mar oscailte a ceapam tá míad a cumad na praisna saisíisiil agus mar dúirtú téine an airgad a raisiríis is just an spá, so I ri an bhblionn déanamid imeachtaí a gur grúpi éagsúils de canter, so déanamid leinta Tamhlachta, déanamid leinta sprí, bíonn ihe ceol siúl a ghain, beidir ihe Ghaeilge vingo de lehead sin, so nuair táimid ag déanamh rudí sa bhreis mar sin is féidir an airgid sa balú agus curráis isteach gur bhd a cinteile ach caiim mé rá a ríis muna raibh an takeíocht aghain thar na bhlínta ó de lehead de first na Ghaeilge nó i Tamhlach mar hampla tá Dave Farley tá sé gobar trasna an bóthir dúinn an sin agus thar na bhlínta gan an takeíocht sin ní bé an spás aghain. So taobh bháint mé rátá an café ann agus tá an ghnó ann agus tá míad a chur an airgad a ráis ach bei fábanna aghain muna raibh an takeíocht aghain. So le an takeíocht sin níl an takeíocht tata seach ag gíic mar hampla motúrsal nuhain tá mé fustathe mar if go forbathe le first na Ghaeilge agus tá banna seoir aghain sa café agus tá méid túir takeíocht dómh le rudí éagsúlaí anamh thar na bhlínta ach de réir imeachtaí agus leint na mar sin bhí dadí na nullag sa café ag déir an bhlíine ach well bhí dadí na nullagtíín so bhí an mamí na nullag a thógáil sé agus bhí mé ag siúltíím mar sífra mé héana ag tuairtamach rudí ach gan 6 airgid sa bhreis le rudí éagsúla bhfuil mar dhéanamh ní bé mar ábalta na léinte sin na churas ar siúl mar na léinte a déanamid má táimid ag déanamh sa láistí nó brunta na spióga gur na páistí nó aonmhid mar sin tagan 6 an airgid sa bhreis sin tríd beidir rud a cint le glór na Gael, nó first na Ghaeilge, nó mar hampla a ríis le chun chóirla bailí ach lí a heas, le Joantasí éagsú le na léinte a chóirla chéile. So sléis más gan ann. No, agus is tócha ceapan gúil sé an simúil in go minic búlam le daoine agus tá sé géirí stuff a crothú trí Ghaeilge nó trí bhéirle agus amantí bhéach sé níos éasca beidir an rud a dhéanamh mar fiantar thóisialta ná mar rud tráchtála. Agus is tócha ó bheith géisteach leat tuis chun cinlín cuirchuige tá goibh tá daoine an tuirsta levant an rud, tá daoine an martáil an rud, bud os glíonn sé an faoin si takeíochta eile cos tá sibh sé géirí an phobal Herbert tríd an café in áit beidir ghfuil sé agus tá sibh chur fóstaíocht ar fáil ach beidir os glíonn sé doirse nach mé ar oscailtíomh dá mar rud é gur café ar bhatha le brabús leis an ítas céin a bhí an rud tá simú. So tóg mé siar an raibh éon kind of crinúar le nó córar le gur bhog sibh ó is dócha gur raibh córát a dulráir fe tamhlach caihamid níos mú a dhéanamh ba cordún rud níos ulmhíní a dhéanamh tá beidir bhí rá gur raibh glúan de daoine a bhí tar éis bheith forbert na Ghaeilge sa counter ar fáhád agus heasta gweithú beidir go méach rud níos buúna ann. Caihan gur bhog sé ó caint go dtí gníomh. I fiche seachtaigh, mar bhí an méid ag dul rá agus ní raibh 6 spás aghain mar 6 grúpa Gaelach le búla sús
le imeachtaí a chur siúl aonrad mar sin so bhí circle córaigh dul aráigs bhí sé siúl im Maláid sí san bóthir tuchttarna bhí rudí agsúlaigh dul aráin is sa rí agus beidir gur méid siad ag torlú tríd na sculna an Ghaeilge sa cantar so sólam beidir fi 17 nóair thusmar ag smíanamh meall spás a ceannach le an airgad bhí ann. As cad a bhóg ón cinál so fiú tána go mar grúpaí eile tá lorg spás agus tá se caintear le 10 bliain. Cad a bhóg ó bacordún seo a dhéanamh go bhfuil támad a dul denmh seo. Bíáí fuinmh stólam just le daoine bhí sim ach rud ag an na cruthú so sa cúlar in Islinn le Gael phobal Tamhlachta le Polo Mara tá sé go mar Iscoil Santán is múntóir agus tá ansim aige Ghaeilge spreag sa counter so fiú nar bhúil mé sús le daoine sais an cos ó Gael phobal Tamhlachta bhí Pól an sin bhí Barbara agus Barbara mar príomhide Iscoil Cailín Mád cúpla múntóirí eile beidir las príomhide Deirdre ó Iscoil Santán agus cúpla tiismóthirí agus a lehead sin agus is tólam bhí mar just a géirí bog a rá le rud ag mar dearan tú a Cruthaigh agus go méid spás a gin go méid rud ag an I suppose táft ceapam an bailach is smíanam mé faoin is muna raibh an obair nó sais an fuinmh ag pól sa cúlra thna bhlínta ní bé mé féin bantaach le Gael phobal Tamhlachta ní bé posta go mar if go fórbathe I Tamhlachta agus ceapam móranta nar smíanam daoine Tamhlacht fiú thna bhlínta I mó saoil páirisiúnta nar bhí mé mar conaí a cuirí mar hampla nar bhí mé leir an Ghaeilge le daoine deirí daoine lom ó céard asú agus déir mé óbailach lí a cehat Tamhlacht so she dalam tú de Ghaeilge a Tamhlacht agus bíon sais fecanúir mar nach dalam tú an seo céirí sais rud agus dúir mé no tá Ghaeilge aghain na Tamhlacht is rud táft é an saoil hain mar hampla nar bhí méid fásta sús ní raibh Ghaeilge aghain sa bhaile ach bhí cnág an dúras agus bhí mé hain agus mo drifor goin ag siúl timppla sa hala agus bhí Mami Aon just a géirí amnacha á le chéile gur Iscoil Cailín Mád an am so bhí se sinne sa 8 beidir 8 5 8 6 rud a cinint mar sin agus ní raibh mé ach gapam gábhlíon na díis nó tríomhlíon na díis agus dúirt an bhean scríb síos write down your one's name as well there so scríb mo bhamí síos anam drifor agus mé hain agus ceapam thar na bhlínta nar bhí méid fásta sús agus ag freastal ar Scoil i Tamhlacht a London Town bhí sais ní mé gurí rá go bhfuil sais vibes donna meall ar an áit fiúnar bhí méid freastal ar Scoil agus déir duine ag an leitnar bhí tú go dul gur post mar hampla aglah cáhat bhfuil tú a de coning déir tú Tamhlacht agus bí ag smaoin ró so ceapam duna daoine fiú duna múntóirí a bhí bantaach len coiste duine amháin ó Gáilíomh duine amháin ó Tubadáin duine amháin ó Donegal ceapam measc an de daoine a bhí ag obair I Tamhlacht agus chunig siad hain sais an grágs an fuinmh bhí ag daoine sa 8 agus na 9 le rud éige ní aanamh le just le rá tá Ghaeilge aghain I Tamhlacht is féidir le rud éige mar seo Cruthaigh mar ceapam orintanta fiú le Ghaeilge nar buúlann tú le daoine nar bhí méid fásta sús ceap mé beidir nach raibh spás na amach an sin le leir le daoine Ghaeilge fiúnar bhí mé ag freastal ar Gaelscoilna agus ag cláiste híide ceap mé muna bhfuil tú géirí obair mar múntóir nó mar céard nó rud a cinint mar sin ní bé mé ábata mo Ghaeilge úsáid beidir mata tú gobar le nuachtíide ceair nó rud a cinint mar sin ach ceapan just bhí sé tábhachtach dúinn mar grúpa Gael phobal Tamhlachta gur mé áit éigen do daoine le buúla sús agus aber hagar tú an sin go dtí kind of tábhacht kind of an choras Gaeile dachas si a kind of eistre féin agus níl an scéal omláin arolalas gomach níor tháinig roinnt na scoile na sin go héasca I Tamhlacht bhfuil an ceart gom gur tiismóthirí a blacha seileamh ar Parkaní agus go raibh kind of go raibh tradiisiún lád ar de gníomh tanga bunathe sa counter. Mar ag an am bhí Scoil Santán bunathe
agus ní raibh mór an spás na fáca. So bhí is acu hain go raibh Gaelscoil eile ag tastáil. So tá iscom nuair smíonn mé siúr ar ceapan go bhfuil green grafna a pápar agsúil sáile agus bhí mar iadí ag siúl agus bhí mar taobh muid an dáil le ag siúl sús le placards agus lehead sin na géirí scóil eile a buna a Tamhlachta agus ceapan ní liscin chuir a raibh ag dul a ráis a cúlar ach ceapan gur ceap siad nach raibh gá fiú le Gaelscoil amháin ná bacla an deire ceann agus bhí an 5 céine aghain freisin ar bhí mar dul a ráid chuig a man scóil a gcóirclás de hiad bhí uair an lánsáis I suppose tríd dhéanamh le an scóil sin a Cruthaigh freisin ach tá Gaelscoil lír round tá Gaelscoil na fíorsaigh like taobhlinn so ag an nóméid tá cuaig like well scóil na éagsúil man scóil agus bun scóil na ann agus ceapan go bhfuil níos mó spás ag tastáil a gcordaltaí nua le an Ghaeilge I Tamhlach mar Tamhlach com mór inis you know tá sé ag fás an town agus inis dom den ditse ag ferbert so ó sean óg legus cuihann leat a bheith les muid an dáil ará nó here hold on like tá níos mú ag tastáil an ceapan tú gur imar sin kind of chunach ort agus tú a dul aráig agus beidir sin cuid an fá go bhfuil tú an seo Beidir tá iscom fiúnar bhí méid freastal bhí mar sa prefab sí an bóthir an Albán ag chláistíad ag an am agus déimiigh mé héin agus má cara amach ar an trád agus bhí méid ag dul sús le mála scalóga áil ceapam ar leat ag cédaon ach bhí mar ag léirt an Ghaeilge lena chéile le taobh muid an scóil agus ag an am is tólam bhí sé 6 gran ó orintanta mar bhí mar like you know siúl chuig an stad an bus agus ar an bus agus ag léirt an Ghaeilge lena chéile agus 6 muigh méid creibh sé tábhtú go raibh an teanga aghain is tólam. Now ní bheith gachtain i mar rang nó mo scóil ag mothú an ballachéine ceapam orintanta má tá sim agat sa teanga déine tú rud ag an leis. Like fiú dom féin dag mé scúnar bhí mé 12 agus ag an am níor ceap mé gur mé ag leanú tú ráig léirt an Ghaeilge mé hain mar chunig mé daoine eile agus bhí siad rééis scola ágáil agus ní raibh siad cumad sús ag léirt an Ghaeilge ach fiú nar bhí mé 16 agus postna agsúla aga má áitna eile just bhí mé géirí léirt an Ghaeilge le daoine you know fiú lean córa a gabar gur mágat ar sláán ar you know rudí mar sin mar ceapam yeah, it's rud tábhta agus céim fág go rocky tú ar scóil a gur blianta agus an sin fágaí tú agus ní beid tú léirt a curbe. Sin an rud orintanta ceapan fós ba cóga mé a bhád níos mó daoine a Tamhlacht amach ar an sráid nó ar na busna nó luas nó rud mar sin ag léirt le chéile in Ghaeilge. A land an tam ceapam nach bhfuil an muíon ag daoine mar ceapan siad oh god no can't be talking in Irish on the luas or whatever you know ach níl an fáib sin agam ag gcónaí mata mé ar mo gohan to méid léirt an Ghaeilge le daoine agus yeah I suppose hatan sé lom agus aber so an comparáid idir an Scéal a bhí a gut rih Aon Scéal agus an Scéal tá gut anis an brahan tú like an raibh asnamh cinlín ann sa Scéal ribh tá cinlín línta anis nó I don't know is tólam I mo Scéal hain nar bhí mé gobar mar an bunaitheoir an Café bhí mé an agóir tríomhlín ar dús mar an bunaitheoir an spás agus bhí mé 6 déanamh partner don posta bhfuil mé dhéanamh inis a gobar mar an ifa go forbathe le cúpla bhlín Tá mé taréis dul amach a bhád níos mó agus ag bualadh le daoine agsúil agus ag déanamh de lehead a seo like níor ceap mé riomh gur mé má aig ar stad an bus a Tamhlacht agus mé freastal ar an bus mé hain I was like oh yes Saoil ach no ceapam inis fiú tá a lán fuineh agam le bug a ráid like tá bhád níos mó a mé géirí dhéanamh agus sin an rud ceapam má thusnaíonn tú le rud éigean agus tá lán like fiban agat agus tú géirí like ag sméanamh like oh beidir you know is féad an pusa á lá ag an eile agus ní beidir an méid oberlí dhéanamh bhfuil agam inis ach tá méid déanamh rud éigean a hatnaíon lom freisin like Tá mé sásta is mail an bet a gobar le an peblií like a bet an mu an sin like a customer service de lehead sin rud éigean raibh tábhachtach dom an Scéal ribh seo ach leis seo agus fiú ag ceirla daoine agus iad a géirí cúpla focail an Ghaeilge eolalam yeah
Tá mé fós géirí bugarrá agus níos mó dhéanamh. So, yeah. Anna bha. Ní bugarrá beidir ó mó posta gan nóméid ach ceapan go mé mar ábalta ó bhád níos mó dhéanamh I tálacht sa spás bhfuil againn le. Yeah, no, sin arás. So aber nóir a thosaigh se bhamach, right? So cad a bhí, so saolig gohfuil tú ag scríomh litir dit féin dem líon ó hin. A rá seo trí rud practiciúil go maiort denmh. Cad a bheith an trí rud sin. Canig Bitcoin. No. Ní mé ag mága. Yes, cash stimulate. Not fiú cad a amróchtú. It's cadíd. Dun duine tá sí a muhin sin a géisteach rá. Seo bhrealum sa café mar sin a hosnú I cabrach nó I cabantíle or whatever. Cadíd an tríú ceara céim gur gádómh. Nó cad é an céad céim gur gádómh a hógáil le tosnú. Stolam a London town dearan siad location. Tá an tálíonn gohfuil an tá ceanathe an áta bhfuil sé ach níl cárclós againn. Agus ceapí tú is rud beagéis sin ach beidir rud a cinint beidir mar sin ach ceapam má tá daoine a bhfuil ag obair leat like daoine timppel like tá tú géirí go méid taithíocht má agat is sólam. Caig tú den cinnte go bhfuil tú an bóthar ceart ag daile le daoine bhfuil a géirí an rud céine sais spreag like. Aber tá lán a gceist, right? Yeah. So fáin tú so an céad písa so aber sulla fórship na hucracha raibh plán déanta goibh don forgnamh. Well, an rud a hála bhí sim gin forgan eile a ceannach a cit sé tríd. Okay. So bhí sais an ceapam an tríúát a bhí like it's just this meantí aghain. But aber faoin am sin an raibh nó ar tharla sé riamh go bhórsibh like alatra architect complánaí anmh don spás. Okay, and bhí sin ar fád kind of déint a solar ceannig sibh an áit nó ceannig sibh an áit and then dúirt sibh. Ceanamar an átar dús agus mar sin bhí an Guardian aghain freisin agus tá sciobal aghain sa Guardian. So nuair deich mar ar an spás sa cédul síos bhí mar géirí ag go méid spás a gin le forbert ag dul ráis a taucí. So sin an rud nuair ceanamar an spás tháinig duine iste agus bhí na plans leige amach acu agus a lehead a sin. So as cá bhór sibh airgid a ggur an cinál stuff sin nó bhí roiint airgid sa puta. So bhí sais airgid sa puta agus an sin formar airgid tríd an first an Ghaeilge, tríd an rialtas freisin le first an Ghaeilge agus an sin tríd chun de cóir le bailí a clíothas agus an chronacóir náisiúnta formar dúis le sin 10 míle ceapam. So agus bhí oran like a lán obair a dhéanamh it's the spás muid hain sais you know ag brise sí rudí so bhí sibh dóisteach leis an sledgehammer paintáil agus gachúd like bhí méid déanamh gach sais rud agus sin an rud ceapam bhí grúpa aghain ag an elm agus bhí siad a chuir seach a lán tam go deannach í tain. So muna raibh na daoine ann le ceirú léin ní bémar san áta bhfuil mar inis. So sin rud táfta ceapam má tá grúpa má agus grúpa láidir. Nuair a tháinig sé so sin tá sé bh chuir cruthar an áit ag paintáil agus gachrod den tagann sé an pointe go bhfuil cén cuisneoir táid chun ceannach agus le an raibh an cinál stuff sin nó bhí beag an ólas a gote faoi cinál stuff mar sin hena féin ó bheith gobar caféin as ó tháinig sin. So bhí gáí taí agam rihré méallir de lehead sin agus bhí mé gobar am Scéal rih sin a siúpi éagsú like Marks and Spencer's, Veramóda, Superdrug, ána éagsúil. So bhí a lá tréinál déanta agam thna bhlínta le banisteúocht agus de lehead sin. So bhí sais bhí smíanamh agam ach bhí smíanamh cúpla daoine an cúise freisin Barbara mar hampla bhí mé hain agus í hain an sin like ihe ag déanamh like na málaí ag paintáil agus ag cursús rudí ar na málaí ag dul amach áta agsúil like ceannach rudí agus bhí mar géirí go mé go deich an spás sais níú aim sruc ar taobh amháin ach sais mar sais spás compórdagur an taobh eile like a London town nuair siúlan daoine si fecinn siad an áit agus dearann siad like it's like a little country kitchen or rud a cint mar sin. So le an bailach bhí mé hain I Macónaí a curí gur tamlaíonn agus Barbara ó gáilíomh like sais ceapan ar siúlan tú a sis a spás fecinn sé sais like mar toch
faoin tú nó rud a cinint mar sin. So, yeah, bhí ach mar sin a rís bhí ní raibh sé achháin mé hain bhí fear an like, you know, déanamh lán rudí éagsúil. So, ach bhí taithí agam le sais an obair bhí a gceist le na cafés agus de lehead sin. So, bhí crut ifriúil ar an café nar oscail mar ar dús bhí cuisnóirí ní sinna ann agus bhí an aon ú fásacha ar fád agus sin am rud caiitú sais orintanta caiitú tusnú agus beidir nach bhfuil gach rud an trealamh ar ás ach Harna bhlínta mar dúirt mé níos luath nuair bhí cúpla euro sa bhreisig tachta seach like an sin ceanna mar aon nua like a Mary chef is féad le capra í aanamh taobh siad ó like tríú ceire nóméid ach ribh sin bhí mí ag déanamh ar an gréil agus bhí tú beidir go raibh daoine ag fannacht am muit an sin gur 10 nóméid le an scúna ach yeah, caiig tú a London is mínta a tarringta ste a caiig na daoine ceart a bheith agad freisin. Like is féidir cinnta duine amháin rudí like a Cruthaigh tain a ceapam má leann tú le aon duine deir siad leat a gcónaí ní raibh sé like, you know, duine amháin tá fear an ann. As aber raibh mór an daoine ag an am bíoh sé les sigd an grúpa nó les muid an grúpa nar bhí sé bh tosnú amach agus kind of a ceannach an áit agus a chur cruthar an áit. Raibh mór an daoine rá no, tá seo róh ór nó tá seo róil bhíonach nó ceapan beidir nach róí léin. Ceapam an rud a bhí ann ná bhí is a gcuin go méid an spás a gcuin so má Cruthaigh an café agus rééis blianú go mar dúirtú níos luath a London nám le café nó bíonn Cuid is orintanta beidir go méid si doscailte cúpla mé agus an sin bé orthú na doirse dúna. Dúinn hain is sólam an bailach nach raibh mar chu róméid brú or an hain ag rá well look tá forgan a bhaghain. So muna like Irene Lynn le an café tá an spás ann. So bé mar fósábalta rang na Ghaeilge a chur siúl bé spás a gin ag gur siopa leir beag. You know, nuair tá siopa leir beag agus ní caiig fearan Keiko Moore's bit agus mata tú daile le bí agus tá a spás oscailte seach lás a seachtain. So is sólam bhí cúpla daoine ar bhí seach ach an rud a bhí ann ná bhí mar grá líon hain look muna Irene leis le an rud seo fós bé an ferg na bhain rud a cinnta gur Gael pobal Tamhlachta agus bé sé ann go Joe. So I suppose an bailach sin ní raibh mar róbórthe like, you know, má titan rudí as céile well cinnta ní bé postna ann do grúpa mór daoine ach ní raibh mar a chur róméid brú má hit rudí as céile mar bhíos gon go méid an spás fós ann ach deir mé leat nar bhí méid léirt le cúpla daoine ribh thusamar sa café bhí córa ann in is rís agus cap siad like, ní éirí le café Gaelach a Tamhlacht mar tá sé a Tamhlacht. So yeah, ach ceapam cad a ceap tusan ar a dúirtíní sin. Just ceap mé, ceir bhfuil tú caint faoi, you know, céim fánach ró lein a Tamhlacht, you know, tá a lá bhí like tá iscom hain ó Scéal hain ag fásta sús a Tamhlacht tá cúpla Gaelscoilna ann tá lándaoine ann a bhfuil Ghaeilge acu. nó beidir gur méid siad nervhíseach an Ghaeilge a labhairt ach bhí iscom gur méid spás simú agus má aguain an sin. So ceap mé bhí méid smíanamh dom féin á tá tú mí ceart, you know. Bhí iscom, like bhí sais an rud sin agam méid an am ceap mé. Yeah, bhí méid sais a géirí a rá lo, like haspáinní méid dit go aibróí sé. You know, fiúanis ní ceapam like ní méid géirí like le rá franchise Aon Scéal Café a gach áta éire ach ceapam go bhfuil simig daoine ann agus is cuma mátá tú ag tacht agus mátá Ghaeilge agat nó nachhfuil mar fiú má tá an cúpla daoine isteach sa siad nervhíseach an Ghaeilge a labhairt orintanta deir mé le mar ní méid géirí go mohíon aon duna mí compórdaach an sin so deir mé le na lads an bailach a Ibríon méid é ná má siúlantain is si caiig an fear an a rádí agat nó conas tá tú frása agsúla Ghaeilge. Mar freagran an duine an Ghaeilge leanan siad le Ghaeilge. Mar freagan an duine a béirle leanan siad le béirle ach caitheann siad cúpla focail an Ghaeilge iste. Tá bí a chlór aghain an Ghaeilge agus a méirle agus an bailach sin má deirean aon duine like like tá brán níl Ghaeilge agam or whatever. Orintanta má tá slua ann agus capití okay nílach béirle acu. Ní méid géirí bet an sin lena cholíní ag leirt an Ghaeilge gur bhfuil mar a bet joc féiseach so deir mé is just rís tá an brán like tá mí just a caint mé eile rud a cint you know bí a chlór or whatever and deir si no actually tá sé cód as an Ghaeilge a clúisteáil. Agus sin rud a ceapan bhfuil cótábh tuach nuair tá tú smíanamh mé eile rud ag na Cruthaigh ag úsáid Ghaeilge.
cai tú smína freisin fiú muna bhfuil Ghaeilge ag duna cint níl siad ag smín ó sacúna an sin de cheeky now ag leirtá Ghaeilge trasna an sin like ní féadlam tú a tuiscint mar tá is gom héin or bhí meid like is siopaí éagsúil or whatever gus beidir duine berta agus tá siad ag leirta Polish or whatever. Bhí meid smín á sin beáí joke Facebook so orintanta sin an bailach bhí meid smín of mé hain like you know ní mé gurí be joke Facebook ag leirt ach bháin a Ghaeilge mar beidir nach tuigeann duine ag mé ach sin an rud caiitú just be smín of ná ní rud donna é sin má tú dú leirt a Ghaeilge is rud má é agus muna higann duine ag an rud ag an deir siad rud ag an leat méile agus is féad leat an freagar ar thuirta méile agus an rud céine tá cusmarí trééis tacht iste bhí Bert Collíní ón Ungar agus tá siad ag fém Ghaeilge san Ungar I chláise mar bhí siad trééis cúpla dáanta a lei agus hatan an tanga lo so tháinig siad chuig an spás agus bhí meid leirting Ghaeilge lo agus bhí mé smíanamh go raibh siad a chláiste bailí a clíon a rud a cinint mar sin agus tuair si no tá míad ina cónaí san Ungar I was like agus well adna agat ar duna cin to bíon a leirting Ghaeilge or whatever they're like no bhí mar déanamh an rud seo agus hatan sé lom bla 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 agus gach cúpla mí chur méid córta chuig an cálíonn agus chuann si córta dom agus chuir si like pacé trasna dom le paprika agus le sin so like orintanta ceapan beidir go bhfuil tú ag smíanamh like beidir a daoine ó tíarna eile ní hiige siad nuair tagann siad a si chuig an spás you know go bhfuil tú ag leirting Ghaeilge ach no, just gachtainna atágan na si ceapam gur mothíonn siad gur, you know, is rud má é bhfuil mar ag leirting Ghaeilge lena chéile. Yeah, no, anna himúlagus is cinnte go bhfeiceam muid kind of an fás downde a teachtar na ag an isis agus is rud ionach sin. So, aber now hagar tú níos luúthe kind of nervvíisih sna lua céimene ar tháinig COVID agus caithí gur anna constaach a bhí an sin ach má fágamid COVID ar letéh gur second amháin raibh éon kind of mór dúthlan eile a gcuibh agus sibh a forbert Well stoil an beidir gur ceapamar ar dús le an buéid a bhí aghain sa céidúil síos gur mé marrábalte an spás ar cúil a fáil ré ach nuair tatú dailá le rudí le tógálaí le chunra éagsú le rudí I fiosús de spás hí fibe a gin ag am marháin bhí mar trééis an café ag oscailt agus trééis cúpla mí bhí fibena agan le nuúlór hosig sé boge so bhí ar an dún síos go cúpla seachtain agus ban siad an nuúlór agus bhí ar an goúil ó eile like so bhí sé sin anna dechar an am sin agus mar sin bhí ar an airigid sa bheise áil ach má bhí mar just gná nu rud a cinint mar sin ag an am bhí ar an airigid áil tríd an bank agus bé bilí I gceis lei sin ach le an takeíocht de bhórmar ó ána éagsúil sin an fág raibh mar ábalta sais an obair sin dhéanamh agus a bugad ará like you know agus fiú an rud eile bíon dechar inis sa ríis like nuair tatú fosí daoine agus caiig Ghaeilge be acu orintanta sin part is féidir leis be dechar like so mar fiú beidir duine nó berta bhfuil ag obair le an fearan inis ban amháin thusig si agus bhí si beáí nervvíiseach an Ghaeilge a leirt ach tá Ghaeilge álan aici ach just bhí si nervvíiseach you know so sin an tain rud eile a déirí méid gur bhfuil elmaní mata tú géirí daoine nua a fosaí mar is féidir a lándaoine áil tríd na chláiste agus le head sin ach nílach spás aghain ag an deir seachtain gur cúpla daoine le obair so a ré an seachtain elmaní sin rud dechar just le duine beidir conas go dagan tú ar na daoine sin a land an town tríd na scoilne ach beidir gur mé so cúpla in na chalíní bhfuil a gobar an sin inis thosig siad léon ag déanamh idir blion gam leis gail taithí oibre so tá chalíonú go ag gobar léon inis agus bhí siad léon thar taithí oibre agus an sin beidir Dawn siad agus bhí siad a gobar thar deir seachtain na léon agus an sin bug siad a rá agus inis tá siad a gobar part-time sruch agus freastal ar chlás a fashion so agus sin rud antábhachtach domsa fiú thar seachtain na Ghaeilge like deir mé le daoine a land ó nám bíonn mé cóganó chu seachtain na Ghaeilge ach tá sé 6 seachtain na Ghaeilge gach le Café Aon Scéal so tágan na lán tuair scoile chuig an spás agus sin rud a bhfuil mé géirí
bheith aghain sa taucí bhurmar airgadis an orí le an scibal ar cúla dhéanamh tríd chun de cóir le bailíoch lí has. Agus an sin bé an spás a ghain mar sin 6 ród in isis a bhfuil dechar orintanta bíonn an café gnóach le cusméirí so bíonn na board go léir full of so de réir tuair sculna ú taithí ebre agus rudí éagsúil mar sin tá spás níos mó ag teastáil in isis like so. Yeah, agus so tá mór flein a gcuibh den scibal ar cúil tá se chuir áhaclann isteach ann. Yeah, so tá mar géirí go bé spás a ghain so bé airclann ann ach 6 spás le rudí meascathe mar sin a ríis má tá airclann agus beidir go bé cúpla drámaíocht ann thar na bhlianta ach tá mar géirí bé madan le bábíoní le yoga ann tá míad a géirí go mé spás like ag an nóméid má tóg mé déon duna iste gur taithí ebre beidir go bhfuil mar ábalta dalta bháin a thuirtaisteach ach bhí mé géirí má nuair tá spás agrathe aghain beidir go mé ábalta cúpla daltaí a thuirtíos le taithí ebre dhéanamh mar bhí mé géirí 6 ceú lo le margaíocht le de lehead ó fiú rudí a dhéanamh fógaíocht ar Canva ag chaspáint ó rudí tríd hasa app agus tréáil le coffees barista training agus de lehead a sin so ag an nóméid le an café like just níl an spás aghanéis sin a dhéanamh. So déanamh míad rudí san ihe bhí pól ag déanamh ihe diploma ag gacédaí a gcóir cúpla mís sin críocna inis agus béis ag tosnú a ríis mí man fór. So sin diploma sa Ghaeilge go raibh sé ar fáil. Si a hain crunas tríd old school na Ghaeilge. Agus an sin bíon cúrcail córa aghain cúpla or sa seachtain so an príomh cúrcail córa sin ar siúl gach mórt ag a hain ag a clog ach orintanta inis caiig na lads a sí sa Gordí nó tá téthirí aghain agus tá clúd a aghain agus gachúd mar sin brahan sé ar an aimseir ach brahan sé inis I ré an seachtain ag gam amháin ribh seo bhí mé ábalta rá like oh no bíonn sé ciún ar an lún agus beidir réir an cédaín idir ammaní éagsúil ach inis tá is a ghád níos mó daoine meall ar an spás so tá As nach ionach sin mar ní well nuair tá mé garrán is garrán má é ach ar an taobh eile de réir imeachtaí agus de réir cúpla rudí eile bhfuil sim agam héin I dhéanamh mar if a go forbathe don spás nuair tá an spás a Gordaíon a ghain bé mar ábalta óhád níos mó dhéanamh. No sin anna himúil ar fad. As aber bhfuil Harnam líonanta agus an rud a fás agus a ferbert so dóló kind of teach tréigh go dtí is tócha ás phobal agus phobal tang agus cultúrtha inis a bhfuil róláin amantí bhfuil mór an de chulla na híthe caiilte. Nus is a ríis. Ní bíon mór is tólam orintanair tá brú ann sé an brú bhfuil tú chur ortain like mar dumsa imime post mar an if go forbathe dús we'd say rinne mé de imeachtaí taréis blion tá tú gurí cúg de imeachtaí taréis blion eile tá tú gurí fithe rudí dhéanamh so ammaní lei sin Being makes me of like cai mé beganí níos mó dhéanamh ar man so síalte cai mé níos mó fógraíochtaí dhéanamh cai mé é seo agus I siúd dhéanamh ná níl an brú ag tachtón cuiste dumsa like tá is gom tá na teoracha agam like le plus hain dhéanamh ach ammaní mar ceapam sin an rud like tá an sima go mé an tá mo crí sa post agus tá mé géirí fios a chuir ach an brú a bhfuil an brú a chuann tú ortain ceapam a gcónaí so. Agus aber má tá duine kind of ag smaoin of bhálum sa rud mar seo a dhéanamh I mo counter féin. Céin cóirla a bheith agat dómh. Well, is féad le le chu mas míon le, mar ceapam sin rud a bhfuil cótábhtach. Fiú thar na bhlíontain ar bhí smínta éagsú agam má léironn tú le duine an eile duine gan bhfuil taithí acu. So cinnte is Café Ghaeilge é agus sin rud ag difriúil ach tá aithna agam ar daine agus bhí cafés acu ribh seo. So, ná éiste aon rud le súla dúnta, má tá ceir ag tasáil wet, tá taithí ag duine an eile. Agus orintú just caiú chuir ceist I gcóir ceir. Agus sin an rud dumsa ar aos ní duine ciún mé, má tá rud éigen ag tasáil weimnú tá ceir nó takeíocht. Caiú chuir ceiste an daoine ceart. So déirí mé le
déine, like, you know, céard bhfuil tú chuna, like, you know, beidir mata tú cur de airgad hain is rud éig an beit tú bortha gur mata 5 na ounce tauci a ceapan mata smínta agat agus ceapan tú gur smín of ma ná lig dó just, you know, te amach le de bring lodi or whatever, you know. Cai tú just Labhraíomar an rud agus an obair chur seach, like, agus mata sim go down agus tá tú géirí an rud sin i dhéanamh beit wobble é dhéanamh. Anna bha. As aber agus Aon Scéal a forbert, cad a bhí an scéal is cowrí a bhí a gut sa mestú, a cowrí leis an forbert sin. Mehain? Yeah, an scéal is mú a bhí a gut a cowrí leis sin mestú. Tá muíon agam Mo sail hain capam. Like, ní me go like an rud is mass at neat man and me. So ma curtu question like tá like tá mé ábal to smart ach ní hatní an sélum. Ach imo sail like ein rodella like ní hatní an pictorialum ach an to green graph agus de lehead sin. Ach a goni vi muíon agam imo sail like ma cap me like am tú ábal an rud seo a goni dor me lum hain yeah. It's some rev an got riamh cool de Cligan ará nó ní féidir ara Dawn catatus a ceapagur féidir No, mar ceapam sin a rud tá is gom hain mata butiún agam déan mé butiún an tam galéir bíon butiún agam le gramadíocht in Ghaeilge déan mé butiún a béle freisin ach tá lán taí agam hána bhlínta a postna éagsúil so níor ceap mé again nach bé mé ábalte an post bhfuil mé a dhéanamh orintanta bhí mé 6 nervhíiseach meáidir méidir an levéil le an Ghaeilge bhfuil agam ach ein rud eile no as an bhfuil éon kind of mana nó rátas nó éon rud a heasan leat agus nuair bíon rudí kind of beidir beagán dúchláánach nó nuair tá rudí dul go héintach nílas gom like you know míon rudí beaga bíon tú rá le féin kind of atá mar bun frinsabhil de chuid meas tú Solam just is féile leat a dhéanamh like, you know, ma tagan rud aigen is shit the count agus tá tú smén ní this gum be me beidir nervhíiseach fiú aniu like seo céad or kind of podcast or podgrave or whatever so an bailachas sibh makes me oh god céir bud tú déanamh like mar níl aon i ggéirí butiú ní dhéanamh nar tá siad a gléirt ach I gáí deir mé lom ná sure look seo rud aigen niu be tú absa a dhéanamh beidir go méid a aig bí gáí deireg nó rud aigen mar sin ach is rud aigen nua agus orintanta bíon daoine nervhíiseach le rudí nua a dhéanamh ach dum féin deir mé lom hain no look tá tú bra absa a dhéanamh sure céir a thorlóí like you know sin an bailach bhfuil mé agus aber cad é an aisling is fiána atá gut den café Is fián like smín like is fián like an aisling an fish is fiána man a raibh éon sríon ar de chuid smaoin tóracht Oh okay yeah well beidir I don't know tá lán smínta éagsúil agam agus sin an rud eile ceapam orintanta caiitú smín of taobh with an busca So is féidir le cuid is móda daoine dul si chuig an leabharlann le rangan na Ghaeilge a dhéanamh like le cúpla focail le bheith acu. Orintanta ceapan caiitú smíanamh taobh with an busca le smíntaí éagsú le rudí dhéanamh. So like bhí lághain sa café agus bhí daoine gléiste armoured combat agus bhí si taobh with ag trid le na céilí le orla sí tride agus just bhí méid seaamh sa well tháinig mé amachchas an kitchen le cúpla cupán mar bhí mé Caroline lads ar an úlór agus bhí mé an sin ag déanamh coffee ar an taobh agus deic mé síos an café an mu an finó agus bhí cúpla lads an sin gléiste in an umláán like ré le trid i dhéanamh agus just bhí mé gáir lomhéin agus bhí mé smíanamh like cáhat eile céin café eile a bheith de lehead sin ar siúl ach an fág raibh sé ar siúl mar bhí mé comhaidbrú le an Cumann Star i Tamhlachta Bhí siad abs a cúpla euro á tríd an leabharlann le rud éigen chur ar siúil tríd seachtain an Oireachtas agus mar sin bhí mé géirí bhd ag an códifriúil dhéanamh agus sin smíanamh bháinna bhí agan ach ag dulráis sa tauci tá cúpla smínta eile agam le rudí dhéanamh mar tá tú géirí beidir go smína daoine Béirt fecin ar man sosials in ná dulráid mar feicimiid mar sin an rud eile le orintanta tá smínta éagsú agam ach
orinthe tá airgadí freisin. So brahan sé an budéid, cé méid airgad a bheith ann na mlína mátá mar ábalta rudí sais aschnú difriúil a chuir siúl. Agus sin rud I bhfuil tábh do ceapam. Mar dúirt mé níos luúa, like, is féad leúil chuig an leirlan na Ghaeilge eolalam, like, ach cá hát eile feici tú de lehead sin ag dul ará like, ar cool café, you know? So caiitú smín of taobh with an busca, smín of ar rud ag an difriúil beidir nach feici tú áit ag an eile, like, you know? Agus just déine. An ceapam gur sin kind of count an a bun principle of bheith a gom is mátá an rud arás tá sé trí gaige by tóir. You know, so it's just coffer rudí bheith arás, you know, and I think it's sampla ítach an obair atá sibse denmh de sin. So, aber Seas muid siaran is an café ar fa second agus rachamid kind of big picture thinking mar daran siad. So dá mar rud ag an nóir gur thug duine 5 milliún dit amárach is den nóir siad right. Caitú an airigid seo a chahabh ar rud amháin a ládróí an Ghaeilge amach an seo. Conas go mbeadh tú a chahabh an airigid. Oh, Janie Mac. Well, dús is stolen by futuration sin ará like death mean to mo ceann beidir cúpla busna a ceannach agus iad a cahabh iste mar like busna té beag nuair aigen fecinn tú ceann a ceann a mália clíag saying si té beag agus is stolam tá sé ar siúl in Merle ach má bhí busna agsúil agam thar an tír le café beag ar an road agus rocky tú chuig na stáisiún train agus is féile le na daoine balú agus iad a thuirt chuig áit ag an eile ósán nuair aigen agus go mé frásí Ghaeilge ann. You know, new cafés agsúil le ceann car an tír agus bé like Aon Scéal hain a dótrí car cuaig. Yeah, so café in a so glúiste. Yeah, mar ceapam an rud faoi sin ná is 6 bailach ná formúil like agus Mohin daoine bhád níos compordach tá siad ag sí, tá siad ag ól tainú caí, tá siad ag ithe, tá siad ag, you know, níl siad ag mothú faoi brú go bhfuil, you know, duine ag an sin ag fecinn trasna am siad ag úsáid séhúnú a mócha canílach or whatever, you know. So ceapam, yeah, má bhí rud ag mar sin, a méid airgid sin agam, well, dús bé orm an spás ar cúil a cric nó len airclin. Mar ceapam gur méin béidir cúpla pingan níos móg tastáil a ggur an sionscan sin ach Ceapam an rud bhfuil se bhí aanamh ag an nóméid le Ghaeilge trí sé cuaig bhí sé sin cósimú le eáil agus má tá an takeíocht ag daoine thar an tír le rudí agsúla chuir siúil má tá an airgid ann agus tá fuineh agah féin an brú a chorán. Tuí bhád níos mó daoine mu agus éana siad rudí tábh tú ceapam na mar sin an rud dum féin like nuair smíní mé ar má post like ar dús fi mé mar banisiúr a café and is se mé gobar mar if a go fórbethe don tainge ach fós like an rud a bhí agam ribh seo agus in inis like just ceapan go sé cótábhaach go bhfuil an Ghaeilge like a forbert, you know, mar cluisin tú na córa land an tam agus beidir nach tanga carte blah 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 whatever. No, tá mar inar cónaí ar agus bacóga mé daoine ábalta leirt in Ghaeilge lena chéile agus ag an nóméid seir land an na scoilna Gael scoilna thar an tír níl na spásna ann gur na méid páistí a bhfuil ag géirí dul chuig na Gael scoilna. So ceapan just caiid daoine sais an smíanamh sin ahrú, you know, sin fáib a bhfuil ann. So beidir rudí beag mar sin má bhí níos mó spásna le cafés ag scoil go feici daoine nuair tagann siad is a spás mar cinnte tá daoine a tháinig iste lein ar dús agus beidir nuair bhí siad hain ag freastal ar scóil ní raibh saoilmátha acu ar scóil agus bhí siad ag fáil a dribblóid nó le breathann sé ar an ístin na daoine nuair bhí siad ag freastal ar scóil bheo siad bata sa lámh nó rud éige mar sin. So níl an an grá chéine acu le an tanga bhfuil agam hain. So fiú tar éis seamlíonn tugann siad iste agus cluiseann siad an Ghaeilge leirt agus husnaíonn siad hain ag ahrú an bailach a mohíonn siad faoin tanga. Ach muna raibh an spás ann ní rí feici siad é sin. So dag siad scóil le sais mothúcánú fásach meall ar an bailach raibh sais an am acu ar scóil agus níor hatan an Ghaeilge lomar curbe. Ach nuair tagann siad iste agus fecinn siad an spás agus I don't know, tá sais mothúcán difriúil orintanta sa café, like, you know, beidir go rocky tú seacha
áit na éagsúil hair an tír agus tá like 6-5 difriúil ann. So sin an rud ceapam, yeah. Ach tá lansmíide agam dahí, like is féidir lena raig or cúpla ó an seo he's like agus ceapam gur rud an a cuacht agus rud tá feice roint fás a bhreatain bheog freisin ná an rud seo is gohfuil corcaig a gá hangach a gohfuil tú a agrú trí Ghaeilge. And ceapam go minic mar duine Labhraíomar Ghaeilge mar Aon Scéal feicim rudí gá hangach agus taim níl na daoine beidir an ann Ghaeilge labhart lumsa nó le a páistí nó péród agus dar ní eicem se gur rudí gá hangach í tiúd ar bhealach whereas Jones cuimann an céad ó go cúméisteach thugah cúpla bliain ó hin agus just ceam a bhí sé héintach bhí gach in Aon Ghaeilge labhar bhí roimpáir ann agus bhí sé labhar béir le roimpáir bhí sé labhar Ghaeilge but nach sin an cinál éire go dastíon waing a bheith ann, you know, so tá sin ar fad an ceistéarnach so hagar tú go minic gohfuil, you know, boramór faoin Ghaeil scoíocht a Tamhlachta de láthair na huaire agus daoine a bhfuil is tócha Ghaeilge bha fachtach go scoil na béir le freisin. Dá méach duine a muhin sin é do cheantar ag éisteach le seo agus ará bhrealum sa rud a crothú trí Ghaeilge just níl me cinnte cad gur chódam denmh. Inis dom rud amháin nach bhfuil sa ceantar láthair na huaire gur bíomh an letse dá mar gur crothaigh duine eile é trí Ghaeilge. Janie mac cai mé smíanú faoi sin. I don't know, cúpla rudí dul a rá inis agus tá mé cósáasta é eáil like fiú fearháin a tháinig is shit rééis COVID Adam tá bránarm níl is linne im ceann inis agus bhí mar caint le chéile meall a rudí i dhéanamh agus tá sé gobar tá sé déanamh rang na dornalaíocht inis tríd Ghaeilge. Tá sé gobar le land na scoilna freisin agus ceapam is rud tábhtach sin like dúinn hain sa Café chun mé bhád níos mó like bhaim ar na scoilna méile mar tá Ghaeilge ag na scoilna ag na páistí bhfuil ag freastal in Ghaeil scoilna. So like nuair tá mé i ggéirí daoine a tarranta shit mar hampla déana mé bhád níos mó sais comhaidh brú lena múntóirí like St. Dominic sí an Bóir, St. Mary's agus like St. Aidan's. I land na scoilna i bhfuil ann i méile. Rud ag an Ghaeilge a cruthú like tá na cholíní cláiste de híide inis trééis sais grúpa óga eile a hosnéú. Tá facht is Ryan siad na ifigílinn súsáir tá siad ag déanamh an obair lena scoilna áitiúil. Níl tú na cónaí a flachas na Noel fós caithí go rudí eile. Níos mó beidir a thorlú lena siopaí, you know, mar tá is go mar if a go fórba he cúg mé chuig cúpla duna siopaí agus just le álamach an raibh Ghaeilge daoine éagsúil an caitheann siad na fáine an bhfuil sim acu ann. Just beidir brú a chur ar cólachtaí písan níos mó, just le carú lo, like bí gáí taiciúch le rá, like, you know, má tá fear an agat agus a Ghaeilge acu. A chur go mééis siad ábalta leir an Ghaeilge lena chéile, you know, nuair tá siad a gobar. So beidir rud ag mar sin, mar tá mé géirí go clúsí tú níos mó Ghaeilge. Mar clúsí tú é a Café Aon Scéal cinnte. Clúsí tú é sa scoilna éagsúil. Ní clúsim Ghaeilge nuair tá mé ag freastal ar na busna nó éimrad mar sin. So rud amháin ceapan go hórlaíonn nuair fágan na daltaí an scoil ag deire an lá. Orintanta sin an áta stadan an Ghaeilge, lo. Tá hána agam ar lándaíine agus a Ghaeilge acu ach mátá siad i muid ar an bóthir i muid ar na busna i muid sa cearna go muid cibbe áit níl siad ag léirt an Ghaeilge. So ceapam sin rud go mé like có-das le éisteach like ní ach bhfuil amháin go bhfuil Ghaeilge córanna Ghaeilge ar siúl sa Café ach i muid ar an sráid freisin i cólachtaí agsúil. So tá sibse ag déanamh an óbergus bhí bailí aclaí le Ghaeilge ceú le cólachtaí agus tá grad amán le glór na Ghaeil so is rudíon tú sin. So a ceapam just Picáí muíon a hórta daoine eile just like le rá. Má déon tú botún, sure déana mé botún na méile agus an Ghaeilge an tam go léir ach just déon iirecht like fiú nuair tá tú géimeachta siopa nu rud a cinint mar sin aber slán nó gurb má agus ná bí bór go feici duine ag an trasna ort, you know, is goma.
Sin rás. Dawn, gur bíonn mágad as chuid ama? Gan 5 gur mágad.